la Karbi kopi, Karbi an abang ke un-e pu kan abang ke pari si. Kan abang reset. Labang ke komat akurusar si koso athan si nanglitum karpi pon la pachini. Lasi non abang ke la jitu Hemphu Mukrang Rasinja abang ke, laso a-deuri abang ke alangli Hemari Teron. Lahen. Lapen te la arnam pharo karpi abang ke neli Dhonsing Bey Gaonbura abang arong. Laso pen ke la, laso pen ke Longdangpi athan karpi abang Khoising Bey. Akurusar abang ke Khoising Bey. Ke laso pu, so dun thu ke la, jitu Konglong athan karpi abang ke alangli Sing Ingti. Laso abang si angko adunthu la Phuchim karpi abang ke alangli Kara Ronghang. Kara Ronghang si alangli sai pon karpi pon. Angko laso pen thu angko Hing Anglong abang ke Khoising Teron si alangli karpi pon. Lasi Bonut Bokan abang ke pari pari sai. Bang therok, bang therok, bang therok. Bang kurusar bang therok. Pen la aborwa bang therok, bang krehini. Nanglitum kopine sorkar aphan ba emethang council aphan kachiningri ason do ma? Mane neli council nangtum lo. Kachiningri ke lalo he. Mane nelitum ta rong isi rup isi, arong kethe, arup kethe. Laso ateng pulote nelitum abang ke la jitu karpi kaphejo adim abang ke nelitum aphan nangpite pusi neli CEM, EM atum aphan ta chiningri pon. MC kendor kal he. La karpi kaphejo ahem. No, si nelitum aphan nangpite, Rongker ahem nangpite pu ya la CEM, EM atum aphan ta chiningri bor atum aphan nelitum kenangsot ke. Kardom. Pini Karbi Anglong Live lapen KAT News abitung aphan nelitum Bingti arong hoi pen isi dak Rongker than along nangchopha abang lapulo. Dak nelitum Bingti arong tame hu phusar phisar akai ahut pen aningkanvang ta nelitum ason thaksi Rongker arpi phiyo ponbom. Lasi pining dethot ta Arkoi niphai pho arni pachetongdun, Rongker pachetongdunsi pini dak nelitum Bingti arong setame thokjir pon. Lasi laso aningkanvang ta lason thaklo, laso Rongker than karkli abang lapulo nelitum pu pen kechengsi vangpo, labang ke Arnam pharo. Arnam pharo ke Dorsing Ingti alangsi odunbomlo. Lapen rong Sonpi, Sonbon, Rong Anglong, Song Amei, Langhe, Langchi, la-an abang ke neli rong asar. Ante Rensing Ingti pensi. Aningkanvang ta pu neli po nantekang bo pen abang ke nelisi arpi dun phe dunbomlo. Lasi Hemphu Mukrang Rasinja abang ke pu Jenson Ingti pen arpu abang ke lake Deuri lo, alanglisi. Aningkanvang ta pu karkli tame cherap cheto rapbomlo. Lapente Selawa aroi than abang ke Mohen Tokbi alanglisi nang-odunbomlo, cherap cheto dunbomlo. Lapen Chipip Phuchim abang ke Babu Ingti alanglisi nangcherap cheto dunbomlo. Lapen nelitum adontin sangbor vo ejon lahai kachirung ta do. Lasi halaso kachirung along abang ke vo ahin dokok titi. Lasi halaso vo ahin abang ke nelitum pu Chinthong asar Babu Hanse alangliphansi podunbomlo. Pen non nelitum la chon, lapen genji, lapente mapla, halai atum tame nelitum non aset si chingthang ponbomlo. Lapente ako mohet ison athan abang dolang, arni kevang. Laso arni kevang abang ke Kensing Hanse. Alanglisi aningkanvang tame cherap cheto dunbomlo. Lalo. Lasi vomut vokan abang ke mephun me-et si ong. Lasi kisuman along ajahak along abangke sapso hili chet do, tame akimi si-ong. Lapen la non dress kelokri abangke netum lapuson lo. Okor dak netum arong det kalilo. Itum churu ri un-e BDC chairman akehai Birsing Timung. Langhin BDC chairman akehai lang Birsing Timung lapente local EM Bilimohon Khaklari alanglitum pen matha ponsi itum dak Langhin angkang arong an lapente itum la karkli phiju la ningkan asek pen rong ker ke ker laso arong an aphan abangke pining abangke choi kelok lapente poho kurusar bang ko-an ma atum aphan abangke arong tin ta nangron ponlaplo. Aphan isi kachiringti mate unity lapente ili charkli chophi-o asong aphan ansi aning pangtang ponnang, ansi parong ponnang pu laso kamatha pon pensi alanglitum hoitu lahai a-dress abangke netum aphan nangkeron ponlo, lasi netum dak churu la alangtum aphan. Lasi dak netum Rongker Athan, dak Bingte arong Rongker Athan abangke hu komantu ne penta dak si chak bomlo, lapente dak ke mo mo akai tame netum abangke dak netum Bingte arong arong asar atum abari alongle si chipeklo, pen mo mo ta lake rat aphansi dan pilo. Lasi ladak isi chipudam te tangte kachingjinso ta dokok. Thema kedam penang ajakat penang arong along abangke Rongker adovan setame lapente ahem setame sorkar pen akerap dodo bonta dak netum along abang non puta avela. Lasi si sorkar aphan kachiningri mate non kedobom kacharibom CM akehai sar Tuliram Ronghang aphan tame neli Bingte arong arong asar hoi pen kachiningri abang lapulo. Lasi Rongker set lapente Rongker set netum aphanta Bingte arong amen pen nangpi asonte anso sisi netum la ningtheji pen churuji, anso sisi chapsi tudunji. Ningkan 2024 labangso aningkan kimi lo, lasi dak Samsingnar arong si aningkanvang ason thakthak si pining 2024 labangso aningkanvang ason thakthak si pining Rongker karkli pon, lasi ini vun kan ke abangke mixen, lasi aningkanvang ason thakthak si rong asar bendang lok, barika, lapen riso basa atum anta dui-etlo, lasi aphrangsi la nelitum arongker along abang kachepahemphu pon abangke Hemphu pensi cheng-iklo, lasi Hemphu abangke Sarthegap alangli si Hemphu nang ot pon-iklo, lapen rong anat abangke nelitum rong asar alangli henlo, alangli pensi la rong anat abang ot-iklo, lapen sot recho anat abangke lalu bo. Lasi son recho abangke pu alangli Maising Singnar si ot pon-iklo, lapen irlang anat abangke Khram Phangcho alangli si chepahemphu pon-iklo, lake mekar kesar-iklo, lapen ilo. Khaloi abangke la Siim Singnar ahin pensi mane riso basa alangli si pahemphu pon-iklo, lapen matisa abangke sarbura ke-ap alangli ahin pensi matisa anat abangke chepahemphu pon-iklo, lapen murti kombir abangke Bijoy Singnar alangli ahin pensi chepahemphu pon-iklo, lapen nibot abangke rong asar asopo alangli Longri Singnar alangli si chepahemphu pon-iklo. Lasi aningkanvang ason thakthak si la January abang tarik 5 abang si nelitum ke Rongker rong-ok ta klem pon-ikverlo, lapen pining lason thakthak si pining 2024 aningkan setame nelitum arkli phiju pon-iklo. Lalo lasi non Chokri chupiju abang ke nelitum la Vuvun Mukansa asitin sitame miksen lalo. Lasi non nelitum dak Sinarkem arat mate Samsingnar arat nelitum kachiningri pon-ikji ke lalo. Lasi nelitum dak Rongker Rong-op adim abang sitame alangli la rong asar ahin pensi longle sitame nangpek-iklo. Lasi dak nelitum alongle long-iklo, voiphit ta nelitum dak kethirklong alongle abang long-iklo la. Anisam chophrui pen ke aslam chethan. Tame neli pulo, nangtum si birta nang. Laso alam patipek si nonpu anta alangtum pusi dolap. Lasi non nelitum abang ke accept si mate, var sita khangkhe puta pupo. Lapen lasi laso abang ke jikunu ison abang ke alangtum chepaklang nangpo, hoi Bingti arong si vangpo pusita, ba belek si kechopo pusita mi chepaklang nangpo. Suri ni kan maju kak dak ke, nangpo da tung tu bom dah. Laso suri ni aphrang ke Bingti aso ram te. Sita, laso ni makan ni. Atum sita tung chet la. Ta, tung tarik dingding upe. Ningji. Vang la. La suri hini aningkan pen lo, tame halaso abang ke political pu alam kevan, party alam pu pen amatsi alangtum nangchekreng on dak lo. Sitame laso aningkan sitame nelitum abang ke pu pen sitame Rongker abang ke chingvai nangpo abang ke birta abang ke pidak. Sitame alangtum koson son pen ni, labang ke chingvai apor abang ke vangvedetlo. Laso pensi irong along, Bingti arong irong along ke Rongker pahini pu abang ke, ili Karbi atum arong abang ke labang ke ave. Lasi laso abang. Ini ko ningkan ko ra thom tanglo apot. Non kevangji laso ningkan angbong jongsi alangtum abang cheklangkle puta, Bingti amen pensi dopon po te nelitum abang ke document pen chenglo kopi mata nelitum abang ke. Laso amen pen abang ke thakpon nangkokpo. Thakpon nangkokpo.